autoriteediga ja vastutusega, mis sellega tuli. Ja see ilmutas ja paljastas tema iseloomu. Ja lõppeks tõi teda kõige madalamasse punkti tema elus. Ja siis hakkas elu muutuma tema heaks. Kui meie muutume, muutuvad asjad meie jaoks. See oli see tõde, mida noor mees pidi selgeks õppima. Mida me ei mõista, on see, et need suured asjad said alguse tegelikult väikstest asjadest, mida kaua aega tehti jätkuvalt valesti. Kaua aega külvati teatud valesid suhtumisi, valesid sõnu, valesid hoiakuid nendesse suhetesse. Oma enda valikute tõttu oli jõudnud selle noormehe elu sellesse paika, kus ta oli kõige madalamas punktis oma elus, mis sisuliselt tähendas seda, et ta toitis sigu. See sama joomakaaslane, kellega ta võibolla pidu pani, lõpuks saatis ta oma väljadele sigu hoidma. Ja see noormees mitte ainult ei hoidnud sigu, vaid ta elas nende sigade keskel, toitis neid ilmselt lõhnas nagu nema, ja püüdis oma kõhtu täita kaunadega, mida sead sõid, aga ükski ei annud temale. See moment oli selle juudi noormehe jaoks ilmselgelt üks kõige madalam moment tema jaoks, sest ta juudi kultuuri järgi oli kohas, kus ta ei oleks pidanud olema, koos sigadega. Nüüd elus on üks printsiip, üks seadus ja ma kutsuksin seda magnetismi seaduseks. Magnetismi seadus kõlab nõnda, et sa ei tõmba elus ligi mitte seda, mida sa tahad, aga seda, mida sa ise oled või kes sa ise oled. Näiteks elus, kas pole nii, et teatud inimesed, kelledel on teatud olukorrad nende elus, näiteks nad on läinud läbi mingitest asjadest ja kibestunud elus, tõmbavad elus ligi teisi sellised inimesi, kes on samuti kibestunud. Punkareid tõmbavad ligi punkareid. Nad kohtuvad, nad näevad, nad tunnevad üksteist ära, mitte nüüd välimuse tõttu, aga teatud mentaliteedi tõttu, teatud suhtumiste tõttu elus. Inimestel, kellel on teatud omadused või teatud läbielamised või teatud suhtumised, kipuvad elus kohtuma sarnaste suhtumistega inimestega. Ja see on elus magnetismi seadus. Sellepärast ei ole see mitte see niivõrd, mida sa igatsed või mida sa tahad, vaid see, kes sa oled. Elu muutmiseks on palju tähtsam meie hoiakud ja iseloom ja harjumused, mida me oma elus rakendame. Sest meie elu ei lähe mitte selles suunas ainult, mida me igatseme ja mida me ootame, aga meie harjumuste suunas. Teatud põhimõtted viivad meid ühes suunas edasi. Ma ei tea, alkohoolik võib näiteks tahta loobuda alkoholist, aga tema harjumus kannab teda vanas suunas edasi. Harjumustel on tohutu jõud meie elus. Üks mees ütles väga hästi, et meie tulevikusaladus on ära peidetud meie igapäevasesse rutiini. On tohutu vägi igas päevas. See, kuidas sa kohtled Jumala kingitust, mis on antud meile kui 24 tundi igas päevas, luba mul see paljundada 50, 60, 70, võibolla 80 aastaga, ja me oleme valmis kirjutada sinu haua kivi. Edukad inimesed teevad iga päev, mida mitte edukad inimesed teevad vahete vahel. Näita mul ühte edukat inimest ja ma võin tagasi minna tema elus teatud asjadele, mida ta praktiseeris iga päev, teatud dissipliin, mida ta rakendas iga päev. Näita mul inimest, kes on läbi hukkuja ja tagasi minnes mööda neid jälgi tema elurajal, ma võin leida kohad ja momentid, kus ta teatud asju tegi valesti, külvas valesti, iga päev. On tohutu vägi igas päevas. Nüüd tulles tagasi selle magnetismi seaduse juurde, et sa tõmbad elus ligi mitte seda, mida sa igatsed, aga seda, mida sa oled,
Kui see on tõsi, ja see on tõsi, mitte ainult kibestunud inimeste puhul, mitte ainult punkarite, mitte ainult teatud muusika liiki kuulavate inimeste puhul, see on tõsi, näiteks vaeste puhul. Vaesed leiavad üksteist, rikkad leiavad üksteist, teatud mõtlemine toob teatud inimesed üksteisele lähemale. Siis kui see juudi noormes, see kadunud poeg, oli jõudnud sellisesse paika elus, kus kõik, mida ta ligi tõmbas, olid sead, siis mida see ütleb selle juudi noormehe enda kohta? See ütleb midagi tema suhtumise kohta. Eesti keeles ja Eestis on meil selline ütluslausa, kui keegi teeb midagi väga halvasti, me ütleme, et see on sigadus. Mõned lausa ütlevad mõne inimese kohta sigad. Aga kas mitte ei olnud see suhtumine selles noores mehes tõesti väärt seda ise loomustust? See oli tõesti sigadus, mis ta tegi. Hüljates oma isa, kuulutades tema surnuks, nõudes varanduse, mis pidi kuuluma talle alles hiljem kätte nüüd, hoolimata vennast ja kodust ja elupõhimõtetest, mis isa püüdis ta lõpetada, ta läks minema kodust, et elada oma enda viisi järgi. Ta ei hoolinud kellegist ega millegist, raiskas oma varanduse elades kõlvatumat elu hooradega ja alkoholi juues, pidutsedes päevad otsa. Seal oli üks selline suhtumine, mis oli täiesti nagu, mille kohta oleksid öelda, see on siga suhtub niimoodi. Ja pole ime, et lõpuks ta jõudis sellisesse paika, kus ta siis toitis sigu. Esimest korda oma elus ta seisis silmitsi tõelise reaalsusega, sest elu kohtleb meid õiglaselt. Mida me oleme elus külvanud, tavaliselt seda me lõikame. Ja see juudi noormees nägi, milline ta tegelikult oli, kui reaalsus talle selle lõhna ja ruiete ja kõige selle häälitsuste läbi silma vaatas. See hakkas näitama talle, milline tegelikult tema oli. Kaua aega ta oli arvanud, et ta on vägev tegija, tal on kõik on hästi, tal on suurepärane kodu, kõik on tal kontrolli all, kuni ta oli situatsioonis, kus tema iseloom ilmus välja, tema põhimõtted näitsid ennast, suhtumised avaldasid ennast ja ta avastas, milline ta tegelikult oli. See oli tõe hetk tema jaoks, kui ta istus seal ja toitis sigu. Magnetismi seadus töötas kadunud poja vastu. Ta leidis ennast sigade keskel. See on huvitav tähelepanek, et elus me satume nendesse seltskondadesse, ringkondadesse ja üldse märkame teatud isikuid ja olukordi oma elus, mis on ka samal ajal juhtumas meie endelus. Ma mäletan aastaid tagasi, kui ma olin kaua aega omanud autot Audi. Ja siis ühel hetkel ma ostsin uue auto ja see oli Opel. Nüüd ma ei olnud kunagi Opelist unistanud. Suure respektiga Opeli tootjate vastu, aga Opel ei olnud minu unistuste auto. Ma ei olnud seda kunagi märganud, et see teede peal liigub. Aga nüüd äkis, et mul oli üks hall Opel Vectra. Hämmastav asi juhtus. Ma märkasin seda autot igal pool, kus ma sõitsin. Mitte ainult seda sama autot, ma märksin sama värvi, sama nii-öelda mudelit täpselt. Ja elus on nõnda, et me märkame seda, mida me ka ise oleme. Ülesanne, mis Jumal on meile annud, tegelikult määrab ära selle, mida me elus näeme. Ambars paneb tähele teiste inimeste hambaid. Mehaanik kuuleb sinu auto säält, mida sina võib-olla iial ei kuuleks. Juuksur paneb tähele teiste soenguid. Teatud isikud, kellel on teatud ülesanne, märkavad elus teatud asju. See on see ka magnetismi seadus ja me satume kokku nende inimestega, kes kannavad oma südames samasuguseid kvaliteete, näiteks samasugune usk, samasugune armastus, teatud põhimõtted, teatud unistused. See on huvitav, kui inimene tahab ligi pääseda näiteks rikastele inimestele, siis see ei alga sellest pihta lihtsalt, et ma püüan olla sama võib-olla jõukas või midagi sellist, et siis ma saan sellesse ringkonda. See piisab sellest samasugusest mõtlemisest, sest teatud mõtlemine tõmbab teatud mõtlemist ligi. See on hämmastav, kuidas magnetismi seadus töötab. Ja sellepärast
on palju tähtsam see, mis on meie sees ja mida me panustame endasse, mida me investeerime endasse. Milliseks me muutume ja kasvame juba praegu, kus meil võibolla midagi ei ole. Kui ühel päeval need võimalused avanevad, meil on teatud varustus olemas meie sees. Üldsegi tähtis on investeerida ise endasse. Ja mina näiteks loen raamatud selleks, et teada, kuidas need inimesed, kes on kirjutanud need raamatud, mõtlevad. Sest raamatu lugemise vägi on selles, et sa võid hakata mõtlema nii nagu selle autor. Ja see mõtlemine muudab mind. Ilma selleta, et mul oleks veel need võimalused täna, mul oleks need kohtumised täna või need suhted täna. Aga see mõtlemine hakkab kujundama minu mõtlemist. Ja minu mõtlemine muutudes ja tõustes kõrgemale tasemele, hakkab mind lähemale nihutama nendele taevalikele võimalustele ja kohtumistele, isikutega, keda ma oma ellu võibolla ihaldan ja tahaks nendega kohtuda. Nüüd see on see, kuidas see seadus töötab. Magnetismi seadus. Üks teine huvitav asi kadunud poja suhtes on see, et elus on veel üks tõde, et kui sarm kulub maha, pole meil midagi muud järgi kui üksnes iseloom. See nämmastab, kui seina peal on krohv ja krohv on ilusti peal. Me ei tea, kuidas see müür seal laotud on, kui hästi ta on laotud, kui suured on muugivahed ja külmasillad. Aga kui krohv kukub ära millegi põhjusel, siis ilmub välja, milline on tõeline müür ja elus ka, kui sarmikus, meie isiksus, see, milline me oleme tuntud seltskondades, milline me püüame näida teistele, ära kulub, ära vesib, tuleb välja tõeline iseloom. Ja selle kadunud poja jaoks, kes lahkus isa kodust, arvas, et maailm on lahti tema ees, kulutades oma vara ja jõudes lõpuks sellesse paika, kus oli sigales ja toitis sigu, ta avastas, milline tema iseloom tõeliselt oli ja vaatas nii-öelda esimest korda elupeeglisse ja see näitas talle tema tõelist tema. Ja see oli tegelikult üks defineeriv ja elukujundav moment tema jaoks, mis alustas tema elu muutumise jälle tagasi õiges suunas. See on hämmastav, kuidas inimene ei hakka tihti mõtlema ega analüüsima oma elu ja seda, kus ta oma eluga on jõudnud, kuni ta tihti jõuab kõige madalamasse punkti elus. Mitte, et inimesed leiavad Jumala ainult läbi tragöödiate või katastroofide või isiklike selliste allakäimiste, aga need olukorrad on enamus jaolt need momendid, kus inimesed on oma elu filosoofiad ammendanud ja nüüd nad avavad oma südame ka millegile uuele ja millegile, mida nad võibolla ennist hülgasid. See kadunud poeg, nagu Piibl ütleb, kui ta oli kaotanud kogu oma varanduse, siis toitnud sigu, püüdnud oma kõhtu täita kaunadega, mida talle ei antud. Piibl ütleb sel hetkel, siis ta kesknes endasse ja hakkas võibolla esimest korda tõeliselt oma elu üle järgi mõtlema. On tohutu vägi selles, kui me analüüsimise enda elu. Nii tihti me püüame mõista teisi inimesi või mõelda, miks keegi teeb nii või miks keegi käitub sellisel viisil. Aga üks suur väljakutse, milleni me ei ole jõudnud, on aru saada ise endast. Ja see noor mees lõpuks, kui elu ümbritses teda väljakutsetega, reaalsusega, mis tõi teda tema enda nagu tõelise olemuseni, hakkas analüüsima ise ennast ja mõtlema, miks ta oli sellisesse paikama elus jõudnud. Seda momenti me võime kutsuda meeleparanduseks. See oli meeleparanduse koht tema elus. Asjad ei olnud läinud nii, nagu ta oli oodanud. Elu oli läinud kõvasti teisiti, täiesti teistmoodi. Elu oli valmistanud talle lausa pettumust ja ta hakkas mõtlema, mis pärast, mis valikud ma tegin, mis otsused tõid mind sellesse paika. Ja see mõtlemise protsess, Piibel nimetab seda meeleparanduseks. Meeleparandus ei ole midagi rohkemat ega vähemat kui see,
ja me muudame oma uskumussüsteemi, oma mõtlemist, oma mõtteid teatud asjas, see on lihtsalt meie mõtlemise meelte parandamine. Selle viljaks on parandatud teod. Nõnda siis, kui keegi ütleb, et ma olen parandunud meelt, siis parandatud teod, uued teod tõestavad seda. Ja see oli see, mida see kadunud poeg vajas teha. Mäss tema kodus alustas tema allakäiku tema elus. Mäss viis teda hävinguni. Tema elu hävines. Nii nagu see paik, kus me praegu istume, oleme koos, näitab hävitusest. Tema elu jõudis sellesse paika. Ja selles kõige madalamas paigas, kus ta meelt parandas, ütles, need valed valikud tõid mind sellesse paika, see ei ole mitte teiste süüs, see ei ole minu valitsus, see ei ole mitte minu naine, kes sundis mind selleks, see ei ole minu ämm, see ei ole minu ülemus, kõrged maksud või demokraati, mis on süüdi või kapitalism või pangad või midagi muud. Ta ütles, mina võtan vastutuse. Mina olen selles paigas. Ta hakkas meelt parandama. See meeleparandus tõi teda selleni, et ta läks tagasi oma isa juurde ja sai lepitud isaga ja selle tõttu lõpuks taastatud oma isaga. Selle loo kangelane muidugi ongi tegelikult isa, kes jätkas armastamaks oma poega isegi, kui ta oli kadunud. Aga mis tõi teda selle lepituse juurde, mis hakkas tema elu taastama? See võtmekoht, see keskne koht oli meele parandus, kus ta hakkas muutma oma otsuseid ja hakkas muutma oma mõtlemist. See on hämmastav, et inge vaenlane saatan ei tööta mitte esmajärguliselt selle nimel, et saada meid pattu tegema, vaid et me hakkaksime uskuma selle pattu tegemisse. Nii et juba ammu enne, kui üks selline võibolla tõsine patt sünnib nagu abilu rikkumine või vargus või võimu ära kasutamine, toimub üks uuristumine selle isiku uskumussüsteemi. See hakkab pihta hoopis kaugemalt, vaadates võibolla süütud ajakirju, kuni see progresseerub ja allakäik jätkub sinna maani, kus inimene on himus saanud võimuse ja lõpuks teeb midagi. Aga ennem pidi teatud uskumusbarjäärid olema murtud, teatud mõtlemise muutumine pidi toimuma. Nagu piiber räägib Juudast Iskariotis, kes Jeesus ära andis, et saatan lõpuks läks tema sisse. Aga ennem on kirjakohad, kus on juttu sellest, et vaenlane, hinge vaenlane saatan oli pannud tema südamesse. Teatud progress toimus, mõtted, suhtumised, teatud hoiakud ja lõpuks jõudsid need tegudeni. Nii et me peame valvama oma mõtteid, sest nagu keegi on hästi ütelnud, mõte on teo isa. Ja tõepoolest tegudes saavad harjumused. Harjumused kujundavad meie iseloomu ja meie iseloom kujundab lõpuks meie elusaatuse. Ja selleks, et muuta elusaatus, selleks, et muuta elukäiku, tihti ongi vaja muuta meie mõtlemist ja see oli see, mida kadunud poeg sel hetkel tegema hakkas. Ta mõistis, et elu koosneb pisiasjadest. Nüüd, kui sa ei usu seda, vaata mikroskoobi alla. See on hulk pisikesi elemente, mis liiguvad, oleneb kui suur või kõva mikroskoop sul on. Ja pisiasjad elus teevad elu heaks või teevad elu kehvaks. See on huvitav, et näiteks abielus või suhetes üleüldse tervikuna võib mingil hetkel keegi öelda, et huvitav, kuidas meil selline suur tüli üleöö tekkis. Kuidas selline suur prahmakas? Miks ta lahkus äkitselt kodust? Võttis oma asjad, pakkis oma asjad, läks hotelli. Miks see abilu läks lahku? Miks selline tohutu prahmakas äris või meie ettevõtluses? Kuidas me seda ei märganud? Ja mida me ei mõista on see, et need suured asjad said alguse tegelikult väikstest asjadest, mida kaua aega tehti jätkuvalt valesti. Kaua aega külvati teatud valesid suhtumisi, valesid sõnu, valesid hoiakuid nendesse suhetesse ja kuigi alguses need ei ilmutanud seda läbikukkumist, sest nii edu kui ka läbikukkumine kumbki ei ilmuta ennast üle öö. Vaid valede asjade tegemine kaua aega lõpuks viib läbikukkumiseni. Samamoodi edus. See, et sa otsustad teha midagi nüüd õieti. See, et sa otsustad hakata rääkima õiget sõnu, ütlema positiivselt julgustavad, armastavad sõnu oma naisele, oma mehele, oma lastele, või teha midagi õieti
muus valdkonnas ei tähenda, et kohe järgmine päev su suhted lähevad superheaks, vaid kui sa jätkad nende asjade tegemist ja jääd selle juurde, siis need pisiasjad lõpuks, positiivsed asjad, toovad sulle soovitud tulemuse. Sama lugu haigusega. Haigus ei hakka pihta lihtsalt üle öö. Äkitselt on inimesel kopsud läbi, äkitselt on tal veresooned lupjunud. Need on väiksed, igapäevased, iga nii-öelda korrased, möödapanekud, kompromissid, mis halvendasid seda olukorda, kuni lõpuks ihu ei suutnud vastu pidada ja haigus oli selle tulemuseks. Nüüd, sõber, valu, mida me tihti elus kogeme ka ihulikult rääkides, aga valu tervikuna suhetes ja edasi, ei ole iseenesest tegelikult vaenlane, vaid valu ilmutab tõelist vaenlast. Ta ilmutab teatud korratust. Näiteks kui inimene kogeb, et tal kõhus on valu, siis valu ei ole tõeline probleem. Võtta valu tablett, üksnes leevendab valu, aga valu tuli selleks esile, et tuua tähelepanu teatud korratusele, millegile, mis oli perfektsest olukorrast väljapool. Ja selle tõttu valu tegelikult on meie sõber, näidates meile, mida me peame muutma. See kadunud poeg, noor mees, valud, mis tema elus ilmasid, kus ta nägi, et tema suhted kukkusid kokku, raha libisis tema käest, mida ta iganes ette võttis, ebaõnnestus, need valu kiirged siit ja sealt, need pettumused elus, panid teda lõpuks aru saama, et seal on teatud korratus, teatud asjad on tema elus korrast ära, jumaliku korralt väljas. Ja see oli põhjus, miks ta elu oli selles paigas. Ja ta mõistis seda, ta sai sellest lõpuks aru. Tema reaalne olukord, mida ta nägi ja koges, tema ümbe olev reaalsus, pani teda aru saama, see on see, kus ma olen nende valikute pärast, mida ma olen teinud. Ja kui ma ei muuda oma mõtlevist, ma elu jätkub samas suunas edasi. See vana tuntud, nii kui öelda, rumala inimese definitsioon, et ma teen täpselt samamoodi, aga ootan teissugust tulemust. Ja see noormees ütles, hei, ma lähen tagasi oma isa juurde. Ma lähen tagasi tema juurde. Ja selle asemel, et nagu kunagi varem ütles, isa, anna mulle kättes osa vara, mis kuulub mulle. Ta otsustas eneses, et ma lähen isa juurde ja ütlen, isa, tee mind üheks oma sulaseks. Tee minust midagi. Hakka vormima sina mind, ma ei oska ise hakkama saada. Ole mulle eeskuju. Ole see instruktor, räägi minu ellu tõde, lihvi mind oma iseloomuga, tee minust, distsiplineeri mind, korrigeeri mind, kui sa näed, et ma vajan korrigeerimist, räägi tõde minu ellu. Ma ei saa hakkama üksinda. See oli meeleparandusetk ja see oli muutusetk selle noore mehe jaoks. Meeleparandus on ka muutusetk meie kõigi jaoks. Kadunud poeg ütles, et ta tõuseb üles ja läheb oma isa juurde. Parandab meelt, tunnistab talle, et on eksinud taeva vastu tema ees ning et ta ei ole enam väärt, et teda hüütaks tema pojaks. Meeleparandus oli üks esimesi tarku otsuseid ja valikuid, mis ta tegi. Me võiks öelda niimoodi, et sellest momentist hakkas peale tema küpsus. Küpsus ei tule tingimata vanusega, aga hakkab pihta vastutuse vastuvõtmisega oma tegude eest. Ja see noor mees võttis vastutuse oma tegude eest. Kadunud poeg mõistis, et meeleparandus on võtme kohaks tema elus. Muuta oma mõtlemist. On viis väga tähtsat asja meie elus, mis mõjutavad meie elu, vaatad kõige enam. Number üks on meie mõtlemine. Meie mõtlemine annab meie elule selle suuna, sest meie elu liigub kõige enam domineerivamate mõtete suunas. Sa ei saa minna kaugemale kui su mõtted. Üks inimene võib olla situatsioonis, kus ta näeb teatud asju, kuna ta mõtleb teatud viisil, ja teine näeb hoopis samas situatsioonis teise asju, kuna ta mõtleb teisiti. Üks ütleb, siia Karjamaale ei saa midagi teha. Teine näeb, et siia võiks ehitada suurepärase elamurajooni ja see võiks olla edukas projekt. Vahe on mõtlemises. Teine tähtis asi on suhtumine.
Suhtumine määrab ära selle kõrguse, kus me elus oleme. Kaks inimest võivad olla täpselt samas situatsioonis, samas kehvas olukorras, aga vahe nende suhtumises, kuidas nad selle olukorraga toime tulevad. Üks näeb, et elu on ebaõiglane, ülekohtune, teine ütleb samassuguses elus, et elu on täis õppetunde ja elu on seiklus. Vahe on nende suhtumises. Ma olen näinud inimesi väga kehva suhtumisega, heas olukorras. Ja ma olen näinud inimesi väga hea suhtumisega, kehvas olukorras. Ja hea suhtumine on alati muutnud selle kehva olukorra lõpuks ringi. Kolmas asi, mis on väga oluline, on meie tervis. Meie tervis määrab meie elu pikkuse. Me peame kandma hooltuma tervisest. Neljas asi on meie töö. Meie töö määrab ära meie elu saatuse. Ja viiendaks suhted. Suhted määravad meie elu kvaliteedi. See noormees oli jõudnud sellesse paika, kus ta raiskas ära oma varanduse, pillas koos nendega, kes olid samasuguse suhtumisega. Need sõbrad, kes tema elus on, olid, ei lisanud lisaväärtust tema elule. Nad olid samasugused nagu tema ja elus sarnane tõmbab ligi sarnast. Ja need suhted ei olnud mitte sellised, mis oleks viinud teda tema elu saatuse täiuseni. Ja nii kui kõik need asjad kokku, tõid teda paika, kus ta hakkas mõtlema oma elule ja tulema, mida me nimetasime juba ennem, meeleparandusele. Kadunud poeg selles meeleparanduses tegi ühe väga tähtsa asja ja see oli see, et ta lõpetas ära eitamise nendest olukordadest ja probleemidest, mis ta elus oli. Inimest ei saa aidata, kes eitab, et tal on probleem, et tal ei ole alkoholi probleemi, et tal ei ole abielu probleemi. Mul oli sõber, kes elab siiamaani ja on mu sõber New Yorkis, kes andis ükskord tunnistust öeldes niimoodi, et ma olin õnnelikus abielus 15 aastat. Ja siis ta ütles, siis ma mõissin, et mina olin õnnelik, minu naine ei olnud. Nii et tihti me eitame teatud probleeme ja teatud väljakutsed meie elus ja selle tõttu ei saa ka keegi meid aidata. Aga kui me tuleme sellesse paika, kus me tunnistame oma vigu ja peame meeles kõige raskem asi mehel teha, on vastu võtta hülgamist ja kõige raskem asi öelda on tunnistada oma vigu. Aga kui me teeme seda ja võtame vastutus oma tegude pärast, parandades meelt ja hakates liikuma õiges suunas, on, kus meie elu hakkab uuesti, võib-olla vaikselt, päev-päeva järgi siiski uuesti õitsele lööma. Ja seda tegi ka selle kadunud poja elu. Mul on tohutu hea meel, et selline telekanal nagu TV7 tegutseb Eestimaal. Ma usun, et Jumal on tõstnud ülesse selle teenistuse, et prohvetliku häälega kuulutada Jumala sõna tõde ja evangeeliumi Jeesus Kristusest siin selles põlgkonnas. Ma julgustan sind, et anda oma aega, jagada oma talenti ja miks mitte samuti külvata oma finantsvahendid sellesse heasse töösse, sellesse televisiooni kanalisse, et saated nagu see, mida sa oled täna näinud, võiksid jõuda vaatajateni Eestimaal ja mina usun, et Jumala sõna ei tule tühjalt tagasi, vaid läkitab korda selle, milleks Jumal ta välja saatis. Ja meie, kus sinuga, sama olla osa sellest. Jumal ennistagu sind.